Jæja, komið þið sæl og blessuð og velkominn á Ólympíu leika, sveppa og villa. Eins og þið sjáið þá ég hérna með Ólympíu eldin. Og ég með fánan fyrir okkar ríki. Já. Náttbuxna land. Náttbuxna land. Því að við erum að fara að keppa í einhverjum íþróttum eða eitthvað svoleiðis. Og að keppa í þríþraut. Þríþraut var það, já. Það mjög skemmtileg íþróttagrein. Þar sem að keft í þremur þrautum. Og sá sem fær samanlagt hæst stig, hann verður Ólympíumeistari. Rétt það, minn kæri Vilhelm. Og þríþraut eru þrjár þrautir. Og já, við þurfum að byrja því að finna þrautirna, sko. Já, en hvað skal þú vera búnir að því? Já, það reyndir rétt. Já. Við skrifum það niður og búum til svona lista. Komið, þetta verður svona Ólympíuborðið okkar hérna, sko. Já, verður stödd hér í stjórnstöð Ólympíuleikara. Já. Hér er engir aðrir en Svepp og Villi að fara að semja fyrstu þríþraut í heimi. Já. Í þessu herbyggi. Alltaf vegar, ertu með túspenna? Túspenna, herri grull. Já, þá skrifar ég hérna efst. Þríþraut. Þríþraut. Þetta er mjög skemmtilegu leikur sem hægt er að fara í hvar sem er. En það ekki? Jú. Og svo gerðu þraut númer eitt. Númer eitt. Þraut númer eitt, ég með hugmynd að henni. Við notum pílukast spjaldið mitt, sem á hurðinni. Og til þess að flækja þrautina aðeins, þá verður þetta 10 metra pílukast með atrennu. Já. 10 metra pílukast. Pílukast. Með atrennu. Með atrennu. Það er alltaf svo þess bara. Já, með atrennu. Þá má maður taka tilhlaup og kasta svo þegar maður 10 metra frá spjaldinu. Já, mjög gott. Mjög gott. Næsta þraut. Skutlukast. Mjög gott, það er alveg svo spjótkast. Já, skutlukast. Já, það er nefnilega spjótkast er utan dyra. Já, skutlukast er innan dyra. Já, skutlukast. Einar Vilhjánsson, hann var rosa efnilegur í skutlukasti áður en hann fór yfir í spjótið alfærið, sko. Já, já, hann byrjaði þar. Byrjaði þar. Þá er það skutlukast með stórri skutlu. Já, það er nú ekki pláss fyrir það við, jú. Já, bara stó með stóri... Stóri... Skullu. Skullu. Já, ekki það. Allt í lagi. Og þá er það þannig að við búum til skullu og sá sem kasta lengst, hann vinnur. Ok, ef hann var að kasta lengst eða kastar og lendir á ákveðnu stað. Kasta lengst. Já. Héðan og... Eitthvað langt. Kasta langt þangað. Já. Og við verum að vera eitthvað staðar, við búum til brautina. Við gerum það. Ólympíusambandi fer í verkið. Já, og svo er það... Þriðja og síðasta þrautin... Trampolínhopp. Trampolínhopp með Ívavi. Með Ívari. Með Ívari, nei, með Ívavi. Ívavi, já. Þá er þetta svona trampolínhopp og þú er ekki nóg bara að hoppa. Heldur þetta, já, hopp upp í rúm. Hopp upp í rúm. Á trampolíni. Hvað heitir það? Það sem sagt er rúmhopp með trampolíni. Trampolíni. Já. Rúmhopp með trampó. Já. Það verður spennandi að fylgjast með því, sko. Þá hoppar maður á trampolíninu upp í rúm, sem er mjög gott. Þetta er Ólympíu eldurinn. Hann verður að loga hér allan tíman. Hann verður að loga allan tíman. Hann slokknar, þá erum við í vondumál. Þá, já, þá er þetta búið, sko. Og þá byrjum við á 10 metra pílukasti með atrennu. En eitt við verðum að gera eitt, eins og er alltaf á svona ólympíuleikum. Já. Svo við þekkjum því sundur. Já. Já. Þá fáum við svona keppnisnúmer. Keppnisnúmer. Svo að fólk heim í stofu bara ruglist reyla ekki. Ó, hver er nú þetta sem er að keppa? Ég veit það ekki, byrjum að sjá. Já, þetta er keppandi númer eitt. Keppandi númer eitt.
Er ég númer eitt? Já. Vá, keppandi númer eitt, það frábært. Jæja. Já, alveg rétt, já, þeir eru alltaf með svona númer. Já. Ég keppandi númer pí. Pí? Já. Sjöleg. Það mjög falleg tala í starfræðinni. Já. Tafni hennar svona. Sjöleg. Þá línum við á það því. Gjörðu svo vel. Og þá komið að 10 metra pílukasti með adrenu og þá besta keppendur hiti sig upp. Boi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hérna eru 10 metrar. Þanga til að við í spjaldið. Hérna. Já. Þú límir. Svona. Allt í lagi. Ert þú með pílurnar? Ég með pílurnar. Spjaldið þarna á hurðinni góðu. Og sá sem hittir í spjaldið, hann náttúrulega mjög góður, sko. Þetta svo langt frá, sko. Og þetta með atrinu. Þetta með atrinu, sko. Sem að því það að þú mátt koma og stökkva upp og gera alls konar, sko. Já, má stökkva áfram alveg inn í. Já, þú mátt það, sko. Reyna að komast eins nálægt eins og getur. Ef þú bara vilt, sko. Hann á tvær pílur eftir. Gjörðu svo vel. Vó, þá það síðasta pílan. Já, bara ég ætla að innbyrta mig núna. Já. Slæ. Innbyrtir þið svona? Ó, dúbi, dúbi, dú. Æ. Ó, dór. Hvað eruð að gera núna, Sverrir Þór Sverrisson? Við vorum bara eitthvað svona að leika okkur og sprella. Hvað er að leika ykkur? Já, viljið var... Það getur nú fýtt ýmislegt. Já, en við vorum einmitt að pælja að fara að taka til. Já, mér líst rosalega vel á það, Sverri minn. Og Vilhelm, gott að það skildi vera þetta. Þú getur hjálpa Sverri já. Að taka til. Já. Er það ekki, elskan? Jú. Vel, ég var nú stolt að þér, elskan. Allt í lagi. Heyrðu, Willi, ef við teljum, þá fóru tvær hérna í hurðina, sko. Hvað er mörg stig fyrir það? Það er 0 stig fyrir það. En þú færð 17 stig. Það fæ ekki þrefalt 17, er þetta ekki? Nei, þetta er ekki alveg, sko. Þetta fer, nei. Nei, 17 stig, þú mörg merkja það. Og þá komið að mér. Hlæði. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Hvar hatturinn? Hanna? Jæja, Willi fékk sko 17 stig. Nú þarf ég að gera allt til þess að... Takk. Kostur þess að vinna. Já. Sverrir Þór Sverrisson kastar Vilhelm Anton Jónsson tilbúinn. Eða búinn. Já. Bara búinn, ekki tilbúinn. Þetta bara búinn. Sverrir beiti örfændir í tækni. Það grafa þögn í salnum. Það var svo lélegt. Áhorfandi segja bara, það má skera loftið með nýfi. Sverrir, Sverrir, Sveppi, Sveppi, Sveppi. Jæja, þá skulum við fara á að kíkja á stíin. Dómarar labba að stiga spjaldinu og þau reikna. Sko, 0 fyrir þetta. 2 fyrir þetta. Nei. Nei, það ekki alveg sangjant, sko. 8. 8 stig. Fyrstu þraut lokið. Já. Leikar fóru þannig. Willi fekk 17 og Sveppi krull. 8. En það eru 2 þrautir eftir. Rétt. Og við skulum fara í skuttlukast.
Við þurfum að skrifa þetta á listan. Já, já. Nú þarf að vanda sig að búa til flotta skutlu, sko, af því að því betri sem skutlan er, því lengra fer hún, sko. Svona eins og í gönguskíðakeppni, þetta er allt spurning um hvaða áburð maður setur á skutluna. Já. Svo hún kljúfi loftið sem best. Svona. Ég ætla nú bara að búa til hefðbundna Staniser skutlu. Má ég sjá. Svona. Vá, maður. Svona. Nei, þú ert komin inn í mitt flugskýli. Ég er að vera að búa til skutlur fyrir ég vil það. Oi. Vá. Þetta er stærsta skutla sem við erum búið til, sko. Og svona. Jæja, þá er hún alveg að vera tilbúin, sko. Dáldið rosalegt, svona eins og Jumbo þótt í keppni. Já. Svo brettir maður upp á vængina. Að fara aðeins niður fyrir kjölinn til að gera auka svif í mína. Og svona. Kúl. Hei. Ó nei, við erum að mætast. Já, mátturinn er mikill með þessum. Já. Jæja, þá voru skutlurnar tilbúnar. Sko. Og þá er það keppnin. Og hún er þannig að við förum sko alveg út í endan á herberginu. Alveg eins langt og við komumst. Alveg bara hingað. Og keppnin er þannig að sá sem getur látið skutluna lenda í sófanum, hann náttúrulega vinnur. En ef engum tekst það, þá er það skutlan sem er næst sófanum. Ok. Sem er alveg næst sófanum. Og það er stranglega bannað að kasta í Ólympíueldin. Já, og þetta er náttúrulega dálítið svona þraut af því að við þurfum að henda yfir skipið, já, yfir trampolínið, yfir borðið, yfir eldin og reyna að lenda í sófanum. Allt í lagi. Ertu tilbúinn, Vilhelm? Já, herra Krull, ég er til í tuskið. Jæja. Hvor á að byrja, ég eða þú? Svo sem hugsa lærri tölu, hann byrjar. Hugsa þú fyrst? Null. Mínus einn. Það er ekki tala. Jú. Nei. Jú, nei. Jú. Það er ekki, það er ekki viðurkennd tala. Mínus einn. Nei. Nei, allt í einu ekki. Hvað segir það að minna ekki neitt? Ekki neitt. Já, það er mínus einn. Þú byrjar, herra Krull, þú ert á heimavelli. Já. Þú byrjar. Alltveg. Ó, góði gestir, fyrsti skutlukastarinn, Sverri Þór kastar fyrir heimalandið. Já, Sveppi, Sveppi, áhorfendur standa með. Passan, þú eru að vanda þig. Ha, pressan, öll pressan af þér, þú ert á heimavelli. Ekki trufla mig. Ég kem bara sem gestur hérna inn. Ég hef engu að tapa en alltaf vinna, þú hefur alltaf tapa. Vili, takk. Ég ætla ekki að trufla þig. Farðu frá! Jæja. Ertu tilbúinn? Hún fór undir sófann. Það er bara, þú veist, það er eiginlega ekki hægt að gera það, sko. Það er bara snillt, sko. Jæja, hvað gerir Vilhelm Anton Jónsson? Síkáti skutlugerðamaðurinn. Hann pælir í vindáttinni. Já, hann kíkir á oddinn og vengina. Stilli hæðastýrið. Já. Jæja. Tilbúinn. Ég er tilbúinn. Hún fór yfir sófann, sko. Heyrðu, það verður sko erfitt fyrir dómarana að dæma í þessu máli. En, sko, þú fórst yfir sófann. Já, og snert hann samt.
Já, slettir það sko. En sko, mín. Sérðu, hún er hérna. Sérðu, maður. Vá, hún fór illa, sko. En þú kastaði lengra, sko. Já, og hærra. Og hærra. Það var ekki verið að keppa því. Nei, það var að keppa hver var sem næst sófa. Og ef þú hugsar það, þá var mín undir sófan. Það er eins nálagt og hægt er að komast. Já, en þú fórst yfir það, sko. Sigurveri, herra Sveppikrull, til hamingju, takk fyrir drengilega keppni. 3 stig fyrir þetta. Já, og 5 fyrir pílukastið á. Já. Og þetta er gaman var. Heyrðu, þá var að síðasta þrautin og það er trampolín hopp í rúm. Og það er eins gott að hita vel upp fyrir það, sko. Hversu nálagt þarf það að vera, sko? Við þurfum að fara aðeins nær. Já, svona. Af því við þurfum að hoppa náttúrulega dálítið mikið upp. Já. Þetta er alveg mannhæðarhátt, sko. Já. Svona eitthvað. Svo kemur hlaupandi. Dung og upp í rúm. Og upp í rúm. Vá, þetta gæti orðið svakalegt, sko. Dálítið áhættu. Já, pínu áhættu. Það er svona extrím íþróttin, eitthvað. Þetta er svona X-game, það er sængjarnan, þannig að það er mjúkt að lenda. Já, mjúkt að lenda, sko. Ekki lenda á þessu. Nei, maður þarf að hoppa yfir þetta, sko. Já, þetta er svona hindrunin. Já. Allt í lagi. Þetta er mynda svona. Svona. Ertu tilbúin? Já. Herra Krull byrjar. Og ég byrja. Já, góði gestir. Þá er komin að því sem allir hafa beðið eftir. Já, en ef að ég næ í þessu, já. Og þú líka, hver vinnur þá? Þá ræðum við það bara. Allt í lagi. Það er líka hver lendi flottast líka þá. Já, hver er flottastur í loftinu. Já, nokkulega. Þá komin að því, rúm hopp með trampolín. Það er engin annar en heimamaðurinn, Sverrir Þór Sverrisson eða Sveppi Krull sem byrjar, já, allir að taka myndir. Já, ég er ekki búin að vinna. Heyrðu, allt í lagi. Og sjá, ég þarf að taka til hlaup, sko. 1, 2, 3. Allt í lagi. Dálítið spenntur, sko. En tilbúinn. Vá! Ó! Þetta var svakalegt, maður! Ég komst upp í rúm, sko! Þetta var glæsi tilþrif. Já, og með mjúkri lendingu og allt, sko. Þetta verður erfitt fyrir illa að dópa þetta, sko. Ó, þetta var rosalegt, sko. Ó! Jæja! Næsti keppandi, Vilhelm Anton Jónsson. Jæja! Sér að mæla atrinu. Já. Þetta var flott hjá mér, maður. Áhörfundur alltaf trillast. Jæja, Vili. Ok. Þetta verður spennandi. Vili er aðeins í öðrum þyngdarflokki. Áhörfundur klappa með. Þetta er fyrir völu flosa. Takk fyrir, ég vil taka mömmu og pappa. Ég hef aldrei getað gert þetta á þess að vera alinn upp í sveit. Ég vil líka taka mömmu og pappa. Heyrðu, þetta var flott hjá þér. Þetta er nú bara dálítið skemmtilegt, sko. Heyrðu, þetta gátum við báðir. Já. Það verður erfitt að skilja. Báðir fá 7 stig fyrir þetta. Jæja, þá er 3 þrautinni lokið og ég verð að viðurkenna að maður er orðin dálítið þreyttur. Þetta er reyð. Það tekur á að vera afreksmaður, sko. Já, það tekur sko á. Jæja, Ólympíueldurinn er líka alveg að slökna. Já. Sko, nú förum við yfir þetta.
S Vaff. Já, Sveppi Villi. Já. Já. Ég fekk 8 stig fyrir pílukastið. 8, ég fekk 17. Já. Skutluna vann ég. Þú fekkst 3 stig þar. Fekk 3 stig fyrir það. Ég fekk 0. 0. Hopp í trampó. Það var sko, við ákvaðum að það var í jættafli. Já, 7, 7, 7. 7 stigin, já. Ég fekk 7 og þú 7. Ok. Samtals eru þetta 17 plus 7 hjá þér eru 24. 24. 8 7 plus 3 eru 10, 10 plus 8 18. 18. Dömu mínur og herrar, við höfum fundið sigurvegara í þríþraut Sveppa og Villa. Úrslitin liggja ljós, það er Villi sem fekk 24 stig gegn aðeins 18 stigum Sveppa. Takk fyrir. Til hamingju, Villi. Takk fyrir, þetta er sigur liðsheildarinnar. Ég er bara verkfæri í höndum meistarans. Ég stend á öxlum risa. Það alveg hárrið þjóður. Og þá komið að veluna afningur í. Vil ég starta upp og starta þarna hjá Sveppnum? Já. Í velun er að sjálfsögðu bikar. Já. Er mitt. Til hamingju með fyrsta sætið. Vilhelm Anton, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Gjörðu svo vel. Rétt með kollinn svo ég geti stíð upp á þessu velunarpall. Takk fyrir. Þetta er mikill heiður. Ég er svona í öðru sæti. Já, en í öðru sæti var valinn vinsalasti maður keppninar og með mestu framfæri síðan í fyrra og fær fyrir það. Gula andarungan eftir sóta. Sveppi, gjörðu svo vel. Hei, takk fyrir. Þú fyrir upp á stólina, það er því hana. Svo gerist að þú kemur upp á pallinn með mér. Það er alltaf þannig svona þegar við að taka myndina. Já. Takk fyrir, klikk. Svo kemur. Guð vors lands, ó lands vors guð. Ég lofa. Ops, upp á sí. Þetta var glæsilegt, til hamingju. Új, alltaf svona, já. Mistari. Nei, mistari. Jæja, þá er þríþrautin í lokið og ég verð nú að viðurkenna það að þetta fær nú aldeilis blóðið til að renna og þá er bara eitt í stöðunni, það er að fara út að leika. Eða gera það? Já. Eitt djúsglas og svo förum við út.